Luka kabu gara shiga, daw kaba 19, daw kaji 45 kaw na 48 du hkra. Ya shi gaw nawku htingnu de shang nna, rai dut ai ni hpe, nye a nta kyu hpyi ai nta rai na re ai, nga nna ka da tim, nanhte gaw ndai hpe damya lungpu shatai myit dai, ngu nna shanhte hpe shaden kau mu ai. Anhte ni a hkumhkrang nawku htingnu hpe Madu kaw kyu hpyi ai shara, Madu hte grau ni hte bai shara byin tai wa hkra shakut nga ga. Tsawra la ai shiga madat nu a hpunau ni, dai ni na lu ai chyum mungga hta Madu Yesu gaw nawku htingnu e gat dut sha nga ai ni hpe shaden kau ai lam na lu nga ga ai. Nawku htingnu ngu ai gaw, Madu Karai Kasang kaw anhte lu la hkam sha lai wa ai chyeju ni a matu chyeju sa dum ai shara, anhte shahpyit kau ai mara ni hpe sa tawngban ai shara, anhte ra nga ai akyu ara ni hpe sa hpyi shara rai nga ai. Dai zawn re, anhte shinggyim masha ni hte hpan da ai Karai Kasang hte hkrum zup ai shara hpe anhte yawng gaw manu shadan ra nga ai. Rai tim, Madu Yesu Jerusalem nawku htingnu kaw sa du ai shaloi, masha ni gat dut sha taw ai hpe mu ai majaw, grai myit n pyaw mat nna, yawng hpe gawt shapraw kau dat nga ai. Dai ten na Israela masha ni gaw nawku htingnu hta Madu hte hkrum zup lu ai shara ngu ai hta, dai htingnu kaw sa ai masha ni hpe rai dut ya na kaw sha myit lawm taw nga ai majaw, Karai Kasang hte hkrum zup lu ai shara hpe manu n shadan mat wa ai lachyum rai nga ai. Anhte a hpunau bukda ni mung manu shadan ai shara ni hpe anhte ni n gawn n sawn rai jang, shanhte ni grai pawt nga ma ai. Lani mi ngai na manang sa chye ai majaw, ngai gaw Shwe Dagon Hpara de woi sa hkawm yang, manang langai mi wa kyepdin n raw ai sha, Hpara de lung mat wa ai majaw, bukda ni gaw grai pawt wa ma ai. Dai rai nna, bukda ni a hpara ni hpe gaw shanhte grai hkungga ai majaw, kyepdin n din shangun ma ai. Madu Yesu hkum nan, nawku htingnu hpe akyu hpyi ai shara, san seng ai shara re ai hpe, dai ni hti ai chyum mungga kaw asan sha tsun dan lai mat wa sai. Anhte ni mung nawku htingnu ni hte anhte a hkumhkrang nawku htingnu ni hpe jasan jaseng nna, grai manu shadan chye ra nga ga ai. Anhte ni a hkumhkrang ni gaw chyoi pra ai Wenyi a htingnu rai nga ai lam, San Pawlu tsun da nga ai. San Pawlu Korintu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 6, daw kaji 19 hta, nanhte a hkumhkrang gaw Karai Kasang kaw na nanhte lu la ai hte, nanhte hta e rawng ai chyoi pra ai Wenyi a htingnu rai nga ai, nanhte n chye nga ma ni? nga tsun da nga ai. Anhte a hkumhkrang ni gaw Wenyi Karai Kasang shanu nga ai htingnu re ai majaw, anhte a hkumhkrang hte myit masin ni hpe mung san seng hkra tawn da ra nga ga ai. Mungkan ga nna ja gumhpraw sutgan ni sha tam hkawm nga nna, chyoi pra ai Wenyi shanu nga ai anhte a hkumhkrang nawku htingnu hpe manu n shadan tawn da yang gaw, gat dut ai ni hte hpring nga ai Jerusalem nawku htingnu hte bung mat na rai nga ai. Dai rai majaw, anhte a hkumhkrang hte Wenyi hpe Madu Karai Kasang hte galoi mung matut mahkai ai shara, san seng ai shara, akyu hpyi ai shara, byin tai wa hkra shakut hkawm sa nga ga. Yawng hpe Madu Karai Kasang shaman ya nga u ga.